Kheun wali Allah keu umat Muhammad. Wali Allah nyang kheun wali Allah nyang rupa lôn jinoe ureueng hana meuninggai. Gadôh di alam nyoe pindah alam cit. Nyang geupeugah wali nyoe hana maté. Di wali Allah. Contoh na buka, Abu Riwayat nyang kira wali Allah. Hana tewas, tapi nama tewas tu. Abuya Banda Wali. Tu. Nabi Muhammad itu kan maknanya. Ya mana kesalahan tu? Kesalahan dia kan. Ha, cuma kita peugah bunoe kan. Kesalahan tu baru peugah tahan aja. Sebab kubu para-para nabi le that kubu. Hana. Ilôn kujok bersumpah ngon nan Tuhan. Aja kan jak warak dengan peugah. Ya, itu berdasarkan ilmu nur Allah bunoe kuteupeu. Anu kadang nak kepala ngon jin kalau teupeu. Jadi jak warak jak bak kubu. Kamu ngon jin ka teumeu ngon ilée. Itu punya mau tanya buah. Ya, ureueng jak warak jak bak kubu Nabi nyoe, jak bak kubu Nabi jih. Dong mana? Makanya geujak, geujak, geujak teng ke peugah hana. Dia tu kau Abu Janda. Kau Abu Janda, Abu Syik Nabi. Kan Abu Janda warak kali. Hana. Ah, mungkin kali orang yang boleh buat apa lagi. Hana jawab. Hanya aku lebih kedua bapa aku itu. Bang, saya terus. Hana, saya bukan bak itu dengan bak. Nah, kenal ureueng barô Aceh ni. Ah, hanjeuet lé Jawadi, hanjeuet lé Buya tu, hana tuan lé seumayang. Peugah tajak haji pih hana meurumpok teuga. Tawoe haji hana meurumpok teuga. Oh, kami ya. Nyang keujeuet di geutanyoe, watèe gobnyan jak beuet baroe jih, geutanyoe kan geular geutanyoe hinoe umat Muhammad kan di kategori teungku. Jadi gobnyan jinoe hana geuikot lé Nabi Muhammad, peue takheun laén daripada teungku. Apa? Hana geupeugah lom. Di mana sapu dia? Dia Abu Lahab itu. Dia Abu Lahab itu. Ini kan boleh dua. Abu Lahab, anak pada Nabi. Lagèe tanyoe nah, lagèe. Oh, anak pada Nabi. Lagèe Muhammad. Kan hana patéh Nabi Muhammad, Muhammad patéh. Muhammad. Dia yang patéh dia. Dapat tiada hana patéh nyang bawa ayat Quran. Nyoe, apa dah Quran hana patéh. Bukan, hana jiban Quran, hana jiban seumayang.